Dewandaru. Nah, niki wénten buahnyané, buahnyané sakadi buah cermé, niki becik pisan, patang tahun. Nah, niki buah cermé niki rasané agak sebeh. Dan niki dewanya tanaman obat, Dewandaru. Niki akéh entik-entikan tanaman obat, ya. Tanaman obat sada. Niki tanaman Dewandaru. Niki taler wénten tanaman sirih, punyan sotong, miwah sané tiosan, niki wénten paya, paya niki, paya puh, niki becik kadang-kadang tambah penyakit gula, ini penyakit kencing manis. Niki paya puh, paya sané tumbuh liar ring wewidangan tegalan. Niki kabudidayakan, sané niki becik pisan, kadang-kadang sarana. Semua, klik tanda like, kemudian klik subscribe. Terus sampunang lali tekan tanda lonceng ya. Suksma malih pisan, rahayu. Ahli Ayurvedanya ya, Bro Ananda, Doktor Ananda, taler ngembangang kle kénten. Kle-kle, nah, sakadi niki rumah klené. Kreatif ibu. Kle penghasil madu sané utama. Madu kle niki becik pisan, santukan kandungan antioksidannya cukup tinggi, kénten taler khasiat sané tiosan. Pinaka sarana tamba taler. Asri pisan tanamanipun. Nah, sakadi niki, wénten akéh makudang-kudang entik-entikan, entik-entikan sarana tamba sané katanem mriki. Nah, niki. Oh, sangat luar biasa. Niki patut kaangkatang contoh, gitu. Niki ring Balé Bengong nih. Di samping madaging sepéda sakadi niki, taler wénten rumah kle-kle, gitu. Rumahnya nih, nah, becik pisan. Wénten ragana nika, wénten tamu dura negara materapi driki. Wénten taler sané nginep driki. Santukan ipun seneng, ipun nginep driki. Sangat asri, wénten rumah kedis, wénten bagian kedis niki, santukan ipun lah satia pisan maring binatang. Wénten becik kuning yén kakanaran kita lepas gitu. Nah, niki asri pisan niki. Oke, niki wénten Balé Bengong, tempat ngeritik. Yén betenan nika pangkung, jadin tukad. Yén daging masih tuh. Nah, niki lahan sané wau katandurin entik-entikan, jadi niki tanaman porang, jaé, kunyit, kunyit putih, miwah entik-entikan sané tiosan. Ya, niki tanaman brahmin, kalau yang sakadi di Bali niki piduh yéh. Lengkap. Bahan sayur wénten sakadi niki, niki dandang genis, wénten niki dandang genis. Niki madan tanaman dandang genis. Niki terung, bahan sayur. Wénten taler bahan makanan, bahan ajeng-ajengan niki pinaka tamba taler. Santukan ipun mengandung nutrisi, kan. Niki wénten tanaman ginseng. Niki wénten tanaman jeruk. Biasanya obat sesak napas, kan. Niki asri pisan itu, ya. Wénten suara-suara kedis akéh lagi. Nih, suara siap. Asri pisan. Nah, niki sané mawasta punyan kumis kucing. Nah, niki akéh taler driki. Nah, kumis kucing niki kaangkatang tamba mangda nénten seret warih, gitu. Jadi bersifat diuretik, merangsang kedong kemih mangda gelis warih. Maosang parindikan kelor niki akéh pohon kelor. Nah, niki punyan jali-jali. Niki taler kaangkatang tamba ring sarana pengobatan Ayurveda. Santukanipun Sagiananda niki spesialé pengobatan Ayurveda. Sué melajah keilmuan Ayurveda maring India. Nah, niki tanaman tumpang sari. Nah, niki wénten punyan kelor, daunnyané kaangkatang tamba, wiadin bahan sayur kénten. Ring beténnyané katanemin punyan penili. Nah, niki tulasi sané ketah maring Bali niki. Jadi daunnyané alit-alit kénten. Yén tulasi sané wau, sané ring ajeng nika tulasi Anoman kénten, daunnyané lebih lebar-lebar nah sekali niki. Niki tulasi Anoman, daunnyané lebar-lebar sekali niki. Yén tulasi sané ketah ring Bali, tulasi Krishna. Niki taler tikan tulasi, semua niki sané warnané agak gadang. Niki akéh pisan kentikan tamba niki. Niki wénten kunyit, temulawak, jaé. Niki punyan durén taler ageng punyané niki. Yén beténé madaging tanaman sekadi niki, tikan tamba sané énéh-énéh. Ini madaging pohon pisang, wénten larang-larang. Mangda wénten sinar matahari turun. Mangda mresidan tik-tik. Tan samuk kau serat-serat samuk. Jadi, ini bagian tanah itu sekisan syukur. Di sing ceput mencret, ya. Rekam. Nah, niki tanaman sujud kuda niki lagi.